Subra Jisu Kristo nang bay lamsoko kerikma sa romwe tongma bay lut khai malia ane hai jora man bikhawa sing padi room bijap mantui sing ane hai continue klale piana jangan iskang ang suriwa bukra kaitan ma hambai ro nang singno ane hai jora kahmaro pika nini kokthai no sreng laidani tebo buji manai baino sai khana ro manani bagai kaitan ma hambai jorani bagai tebo sing sreng thaniwa nang singno chubadi जों गुबैनो सिवै मानानै बाय तेबो काइतो जों सिमानि यागलो बयनोबो सायखना मानानै जों सुबादि एन्टानि जरानो याफोर जों मोनसे पाइथा जरानि फलाबै कवर बायदि नै बुक्रा जिसु मैसुरिसा आमेन जों बायदि जों chapter 11 जरा पाइलिखा गताबक chapter 12 जों रोमान बिजाब न जों manai mengtham ngakaba tinta bagai जों bagai man tawag di chapter 1 is me 8 jora ke awal sungno prangmani doctrine natui ke chapter 9 is me 11 jora ke Israel rokni kok tuma ke chapter 12 is me chapter 16 jora paithak jora ke kaitono manmani yagulo eba Kristen umani yagulo baik eseng tongnani klai ba Kristen langma demabu bonatui ke seng nugu rom jab no seng porikang ke seng poito klai mani no poito demabu bonot srai ke punuk mani tebu Rom जोंनो फोरोंगो Kristen जीवन दमाबो नियाखबा Kristen langma बाहायबो दमाबो गोबां बरक जों लाइबमा रोखसायनायखा जों नुगो गोबां बरक रोम बिजाब नि बिसिंतै Kristen थाने फाइमामानि नियाखबा मोथांजाक मानि जों अमनुगो तबक रोंदि Martin Luther, John Wesley, John Calvin, Bohairo, जों रोम बिजाब नि बिसिंतै बरक मोथांजाक मानि जों नुगो Martin Luther मोथांजाक मानि का chapter 1 verse 16 by 17 नि बिसिंतै अमाइकेनो गोबां मा बरक रोम नि बिसिंतै मोथांजाक मानि जों मानो लाइबमा नायनि के बेबायदि जों दिनै जों सोलोंलायानो chapter 12 नतुय बायदि आं परेबानो chapter 12 by 2 chapter Roman chapter 12 verse 1 by 2 आं खुबतांगानो kok bokro by sujatongo kaito by tongmani abo by no takugro kaito chungno belai ke maya chawi tongma by ang norno o kok sajawo kaito ni thani puntok rathari yafarma hai norok kathangui no sakno kaito ni thani yafardi bini yago yafarjak natui ke pia bo by hamjak natui ke sakno yafardi omose soini surimang omo hai ke se norok suri thai o sungsani tongmang jamang by ta tongdi tamoke kaito no norok ni bukha katal klai rui tongmang katal tongdi hake kaito tamo nai abo norok sawi manana buboba kaham buboba bo hamza buboba soy abo sawi manana okay geseng oronuka kaito no puntok rathari barok mahai kathangino sakno yafardi nei sing oronugo ket oro sing verse 1 o nukmaningka nini sakno puntok
yap rathari yapar mahai nini sak no kaiton tani yapadi o tma sino sananai जों kaitono sini besak no kaitoni samung kaiton no seba khlainani kaitoni kok nanani bagise sini mang o besak no जों samung kaitor bai samungo nang samungo phanangjak thai getebu जों nugo gothar oro जों gothar ke kaitor bai yasak jaknai ondi ega o tma humani abnobo जों wansoglainai kaitor bai verse 2 hainei जों samani nugo kaitor no khatung rowani ba tongthok rowani si wansogdi omaike जों nugo gephadi जों village kang wansoglayana Christian langma otoma Christian langma angkha sereng kaitoni kokthaino serengoi bono samunggo phanangmani ba जों serengoi samungbai phunukmani samunggo khlaimani जों je serengmani no samung khlaimani kobotabo nang kok kaitor sawo kok nanai indi ke जों kok nawi samunggo khlaimani obono Christian langma जों खोनाखा पियाबा samungole pusu phanangliya samungwe kusu khailiya abo Christian langmaya Jacob hai ni sawo Jacob chapter 1 verse 22 otomaisa hai ni sawo khananai simi tangdi khlainai singdi ni sawo doers of the word not hearers only English bagasa khananai simi tangdi khnai dongnai simi tangdi samung khlainai singdi khlaimano khnamani no khlainai singdi ni sawo जों nugu Paul ni jorawo sagri rok ni jorawo Ananias by Sapphira ni borok khisongnai borok tumangkha wang a jorawo जों nugo borok rok borokni jaga sompoti property tongmano phalui sagri rokni thani rok phaiui bono jotono borok tmanai je tongnai borok gărui rok akoro baike bak chalaimani phiaba Ananias by Sapphira borok ni jaga property no borok phalui tobukha phiaba baksa rang rokha te baksa noke rolia age borok dala sai dongo asuksi sing phalai rang mamani amo hi ni ya papai phiaba borok thungprai daphai ya phaiya baksa khoi dong ke जों नरक बाक्सावसु अमाहाय केफानो खागामानाय बर'नि रांसि बर'क जेमु सुमनि रथों तमाने अमाहाय बर'क थैनानै नांखा अबो जाया खालाय पियाबा बर'क फला गथानो दाला सामबाय बर'क लगे लगे थैखा जों अबनो गे उ गतनानो जों सिवानि नांनाय उ जरावो आ जरावो तमांका आ जरावो रोम नि शासन के Jews Judai rok borok siu borokni para rok sokomojak naika dongso khlaijak naika Jerusalem borokni city abobo dongso khlaijak nai hani bagai borok jani jaje sompoti tongmani property tongmani borok phalui gărui ganang borok tako buku bagai jekapa jebo sokomojak naika ke sokomojak yasekan bagai omohai ke charosnai chalaisnai omohaike rang puisa phalui yapar paibai phiaba Ananias by Sapphira borok usibu haipano borok yapar paipano borok baksa yaparka tei baksa borokni thani naragoi narak mani
abo kotok kogia borok dalar samani omusuk sing mau tabuk sing tamani bagai girja phai mani engka kaitoni kok khanawi u khana mano sing samango phanang mani borok khana kha o sapira bai ananias bai sapira haipano u khana mano borok samung phunukliya ba khlailiya geseng omo haina kabangma borok girjalai phayo kaitoni kok thai khana piaba samung bai phunukya samungo khlaiya ke abo kaitoni kok no kaitoni kok nanai ungmani khlaiya जों गिर्जा फाइखांके जों sak no sibu जों bomo hai गिर्जा अंका खृष्टान रकनि बागै आइनो हाइसि गिर्जायाव फैखांके जों बाहायबो गाहादे हाया जोंनि सुंसकनो जों नुगु जों हायानो जों नुगु जों नुगमानि बायसिमिया ओ नुगमानि हायाके नुखांके जों बाहायके गोसों खालायनाय आबनो गाहा खालायनाय आबनो जों नायथ'नो नांनाय पियाबो गोबां बर' गिर्जा फायो गिर्जा फाइखांकेनो बावै थाङो बेबागनो खानामानि न बेबागनो बावै थाङो काइदनि कक थाइ खानामानि न बेबागनो बावै थाङो हाय बागै जाकब रुतमाइसा Jacob chapter 1 verse 23 by 24 हायनि सायाव chapter 1 verse 23 by 24 अब बेलायखोनो नांमानि हाय बागै जों फरायना नांगौ आं फरायनाय 23 by 24 काइदनि कक खानावै आबतै तंगिया borok bo ungka आइनावो साकनि मोखांनो नायनाय हाय bo sakni mokhangno naiwi thango pia phatsake bini mokhang bahai pokjak aina naiwi mokhang bahaibo pokjaknai borok hai khanawi samung khlaiyake जों मोथांजाकमनि यागोलो जों सुंसकनि yakni yokha te soitanni yakni musung phiogui rojaka जों free sal मोथांजाकमनि sikang hingke जों खाजाक सयतानि फान बै खाजाक जों योगि मैया बियाव ताबोके जों योगि मानखा जों बबै खाजाक लिया बा Galatians chapter 5 verse 13 उ उकंग साव निरक दानचा निरक खाजाक लिया निरक फियकजा फियाबा निरकनि उ फियक रोजाक मानि न बसाकनि बागै saya samung klai wani bagai tabe dokti ini sawani no Galatians chapter 5 verse 13 no ge usung kaitor bai sung soitan bai khajak tomana Kristo Jisu Kristo tomani sung no piyok rokha kaitini kokno khana manani bagai kaitini kokno khana wei bono klai manani bagai obedience ing manani bagai ges age inke soitan bai khajak sung kaitoni kokno khana pas kes khaimia khaiding hosa dage pas sung kes khaimia taboke sung khlai mana tomani mala soitani yakni sung phiokja sung ageo chini phankrei kaitoni kokno khanawani takho bukno hanjagoni phankrei phiaba taboke sung hanjagui mankha tomanle soitani yakni phiokja soitan jungno hanjagui yake tongo sung soitan jungno toma kaitoni kokno khnare yake tongo taboke sung kaitoni kokno khnamaka kaisa hamjaklai mankha sung chubalai mankha 1 Peter chapter 2 verse 16 1 Peter chapter 2 verse 16 Ortamaisha Mungsawo khajak yawi tongdi Mungsawo khajak yapano norok abo baino mungsa hamya khlaimano kholopna ta naidi tamoke kaitoni selengse ngui tongdi hai mungsawo khajak yawi tongdi mungsawo khajak yapano norok abo haino mungsa hamya khlaimano kholopna ta naidi tamoke kaitoni selengse ngui tongdi English ko sawo as a free yet not using liberty as a cloak for vice but as a bond servant of God kaitoni seleng ngui tongdi
오 성피역작 머니 free 응의 동문이 번호 사문 함야 클라이원이 바기 다 클라이디 다프낭디 사문고 다프낭디 박사 보러 우 역만어 부삭니 똥 토고니 바기 사문고 푸낭 ang tabok khazaglia ba besang ni tong thogo mang tong idong pia ba om haiseng unthai krei jeng kaidoni bagi si sakno ya partai tabo ang khazaglia kaidoni ya pari mangkha ani besakno so chapter 12 ni simi chapter 16 aro seng mainly seng tmanu seng kaidor bai samungo phnangjak ni bagi discipline klaina nangmani sini besak no discipline klaina nangmani kokno aro seng samani no yang omono Kristen ni langma seng sini besak no discipline no tongrona nangnai jepro seng discipline klayo sini besak no sini mang no seng kaitoni kothma kaham ni bagai seng qualified engnai ngiyake seng qualified ngi maya disqualified engnai obono apostle Paul so Kemaisa 1 Corinthians chapter 9 verse 27 pada sing naliwana 1 Corinthians chapter 9 verse 27 1 Corinthians chapter 9 verse 27 Wino paidi bataidi henpana ang kibizak ya tuike ang anisago ya musung kerak klayui ani musung tui klai tono English by Porisina but I discipline my body and bring it into subjection lest when I have preached to others I myself should become disqualified oro samaningka ang saksangno discipline klai dong ani busakno ang discipline klai dong tomani hanba jepro ang kai doni kok sao ang disqualified niya na tui klai mane jepro ang kai toni kok sao ang disiplin ke tongya ke bui anon luknai ani mane haya non luknai nge kai toni kok sa prong ke boro okok no khana maya ngai ani bagai ang disiplin ani besak no ang disiplin klaido sini besak ni musung mani tama sing sak ni musung ma tino sing tong nam naiwo sak ni musung mani ingka fola ni musung mani bai kebeng laisa okay sak ni musuk mangka temanai sak ni tong tok tui borok munisyo ni tong tok tui fola ni tong tok tui ya kai to ni tong tok zak tui ya ani bagai apostle Paul sao ang sabrung no tuyo 1 Corinthians chapter 15 verse 31 ang sabrung no tuyo mana na ang tui kesik Yesus Kristo ani bisingo thangi ani besago thangi dongi bana ang ning kake te Yesus nukjang dia ang tui kesi Yesus nukjak sinai mana ang tui mana tamba ani musuk mani ani klaina musuk mani ang sana musuk mani ang tong na musuk mani abono seng bethar nani nangnai nikana Kristo nukjagi mana Kristo thangai dongpai mana sini musuk manono seng tongroi dongkha sini musuk manono seng klai dongkha seng klaina musuk manono klai dongkha okay Kristo thangai dongmaya Kristo sini thani nukjagi dongmaya hani bagai Paul sao ang sabrung no thui dong bot hani bagai Paul ni jibono seng Jisu ni tongmung nugo Jisu ni samung seng nugo tomani lo sabrung bot thui bo kethang tongkha bo ni musuk mani yak maya engke Jisu ni tongmung seng nuk yang kamung Jisu no boni bising nuk yang kamung kita boro sao sak ni besak no punto rathat wi barok tu sak no kethang no yapati ni go omai ki yapar kangke seng kai to no seng sak klai ma ke ui kethang yapar mani ta omo kai to ni mung seng sak klai mani kai to ni kok na wi tongoi sini besak bai kai to ni kok no na wi tongoi o seng sar besak bai tong sak zo ti kai to ni kok na wi tongoi boni mung no seng sak klai mani bono sak no yapar mani sak no kethang yapar mani
Mane sak ni musung no khlayawi musung no khlayawi kai to ni musung no khlai mamani bai ke sang kai to no chung sak khlai ma chini besak ba chung sak ni musung no sungklugui kai to ni musung no khlai mani get chung discipline obun discipline chini besak no chung discipline ma khlai ne Apostle Paul bo besuk great apostle bo bu discipline na khai yang ke bo kai to ni chung sak khlai mi yang kamang discipline khlai ma bai na kai to ni mung no bo chung sak khlai ma ka cái tao sừng tầm mani ba cái Christ cái đó nó sừng sừng sạc lại thay cái đó nó mong nó sừng sừng sạc lại thay because boni bising ti se bebak snam jago boni bagi se bebak snam jago bong ke snam nai and sừng ka snam jak chung snam jak mani ka boni kok na we boni samang klai boni hap wari bono sừng sạc klai mani bagi piaba sum sok ni bagi sừng boni sừng sạc klai me ya ani bagi sini sum sok no suna ni bagi sini sum sok no huna ni bagi Jisu Kristo Calvary Cross thikya tabok bo thima bai sing sini sum sok kri inka sing boni mung no sing sing sa klai manka Bible sa Romans chapter 3 verse 23 beba no sum sok klai ja ani bagi kai to ni sing sa no bara klai kya ba tola klai kya kai to ni sing sa no chikon rokha kai to ni sing sa no ki klai kya yaba sing tabok Jisu no manmani yagulo sing bono sing sa klai man piyo ge Kristen ni langma engka Kristo no khatung romani boni singsa boni mungno singsa klaiwan boni kognawi boni mungno singsa klai mani boni Kristen ni tongmung ba Kristen lang ge bopro sing chini Kristen lang ma cheng jepro sing Jisu Kristo no poito klai ge chini besak no Kristo ni bagi yapari roi mana Christian life Christian tongmung Kristen ni lang man ka Kristo ane bisingo tongo ba Kristo ang bai tongo Kristo ane bisingo tongo 1 Corinthians chapter 9 verse chapter 6 verse 19 by 20 sing tuano nogo sini nogo sini besang ka thola ka thani nokta jeng tabuk sini besak thola ka thani nokta jauh sini liya jeng paija Kristo ni thui bai kai do jeng no paina ka sing paija ani bagai boni sing sa klai wani bagai se sing paija ani bagai Paul sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31 so sabui bo nungui bo sing boni sing sa ni bagai se sali nungdi abu bo sing sa ngani bagai se bo sing sa ngai no nung san bo sing sa ngai no nungdi tau sikre nungule nang boni mung sing sa klai melia chok nungule boni mung sing sa klai melia Bible saw mathangzak wani skang Kristo no mawni skang sing tongmung haya tongwi sini besak ni musuk tui tongwi sing somoy kwa ma par khlaika phadi tabukle sing Kristo ni bagi se tonglai sione boni sing sa ni bagi se tonglai sione nei 1 Peter chapter 4 verse 2 by 3 sing nai kenu okay sing omono khlai okay oro saw kaitor omo haino se yasag omo hai bom hai kaitor ba yasak jang ne bagi sung piles ka sini bukha poriska sini bukha kathar ngonai kana sini busa kaitor ni Paul hai ni sawo ang thangibo ang thuibo kaitor ni sung kaitor ni Romans chapter 14 verse 7 and 8 onai ke sung nugo sung kaitor ni ani bagi sung thuibo thangbo kaitor ni no
जों 딱니 मल' नायनि खांके बाइबेलनि गुबै फोरोंमोन बेलेखनो खम फर्मेलिटीज मंनो गोबां नै दंसै फियाबा काइट और फर्मेलिटीज दं बेलेखनो नायस्रोजाव जों काइट अनो खातुं रवानिके जों सेक्रिफाइस नांगौ सेक्रिफाइस खालायबो काइट अनो खातुं रय मिया फर्मेलिटीज बाय ताबो नों गिर्जा थांखा रोसाखा गिटार तावै बाइबेल परिफिका नौ फैफिका बोखाले खोखरै अहायबो काइट और खातुं जागमैया तमले काइट और बोखानो सिनायो हानि बागै जों बोखा तंखा के जों सेक्रिफाइस बोख्लायमान बोखा गोरै के सेक्रिफाइस बोख्लायमैया नों बोखा तंखा के रवै मानो काइट और थाने नों बोखा तंखा के नि सात नबो रवै मानो हमनो काइट और याsak 어머 하이너는 카이토 야사. 그 어머 하이케는 카이토노 카동 로이만. Verse 2 vari hain thal bisnan Romans chapter 12 verse 2. Why so? O sungsani tongmung samung bai ta tongdi. Tamoke kaitono norok ni bukha ketal klai rui tongmung ketal tongdi. Hake kaito tamonai abo norok sawi manana bubo ba kaham bubo ba bo hamsak bubo ba soy abo sawi manana. tongmung ketal tongdi. Agani samung 어승산의 동문 사문바이 다 동디 즉 어승산의 동문바이 즉 가의 동문에 나가요 이것은 가이도 더머너 나이 가이도 더머너 사작 뭐보문어 함sak 승시네 따복 잡득 그러니까 verse 3 있으면 5절라 가이도 아노카이도 구이스와 르마바이 앙너럭 베박 노노 어곡 사오 거tor 응야웨이 삭노 거tor 다눕디 abo yawe sakno sutrang ke nukdi kai do norok no poito khlaiye ruma sik no jot no sakno nukdi chini jot ni busago no bedek bupra kabang ma tongo a bedek bupra rokni janija samung tongo bayo abo haino jengbo kabang ma phano kristo bai thangsa ngmani bagi jeng busak kis kaisa hake busak kaisa ni bedek bupra 응의 जों ज'दनो गोरोंलाय जागसे अर जों नुगो जों बेलेग बुफ्रा जों गिर्जाव फरक साफाना आं बैनिसाय हाखौबो बैनिसाय रोंखौबो बैनिसाय कतरखौनै वानसक थाइखरै तेबो खरक साफाना अमहायबो वानसक थाइखरै आं मोनसे सुगिया ang lemong sa si Crimea. Ang mun sa sugya, Crimea ta. Omay Crimea. Omay ke, sana ni kokri. Jo tono Crimea piaba, jo tumanay, ang simen Crimea obo biya. Obo ke kung suk manis. Orasawo, zeng engka, kaitoni, besakni, bedek bupra. Zeng zo to miliwi, engka motha kaitoni besak. Okay? Koroksa engka blenen, besakni, bedek bupra. Koba yaksui, yakung, teman olkunzu, buku engka. Hai bagai, zeng kaitoni besakni, bedek bupra siwa, zeng kaisa bai kaisa, zeng borong klai tong lai tai. Peter, bo jepro arong wi tongo. Bo kai Kristo bono ringka. Okay, bo kok pirma bai, zeng nuka ulo 3,000 borok mathangzak mani. Okay, John ke zeng teman John ke bo jal sui tong pro si jal daga sui kusino daga sui tong pro ringzak. Daga su mane tong boi wala le tong mono tepa u bo hamzak mane pone rok kabang noku jak mane ke hamzak mane kai de Kristo ne hamzak mane bonu paroi sikugu bonka apostle of love ja om haino mo thawo bo baksa hamzak nai hazagoni ringkuk nai
baksa kok sabani rengkuk nai baksa buino ador khlaibani rengkuk nai baksa buino guide khlaibani rengkuk nai omo hai podre pod hai pono sing bedek bupra jotono samung nango mo thawo jotono samung nang sing jotono mo thani poro engke sing oro sawo oro sing nugo tebu sing jotono janija suar kaitor bai roja ani suar juda nin suar juda hai pono joto suar no kaitoni mungno sing sasa khlaibani neng mami sungoni pano rengkuk nai ang mai boroni pano rengnai neng tumanai neng karen ni samung rengnai ang pala kaya ni samung rengnai ke jotono rengmai ya kaisa bokurung kaisa borung ya kaisa bokte kaisa no kurung omo hai nge sani bagai sing joto thansa ke tongka ke kaitoni mungno debu sing sasa khlaimana hai bagai thansa belikene important যদি mothani members ang bunisai kerangkuk ang bunisai tumanai hakugu bui bunisai kerangkuk bui ano paya omai ke wanso kangke mothawo jingjal sopai hai bagai actually sing jotono sing janija kaitor ano omo telen romani of course ang rengui mano hai pana bui bute ani sai ani judawo rengui mano hai bagai sing kungsuk thai kre mothawo bopro problem sopai umung ni bagai na specially je borok ang bunisai kusukuk bunisai kerengkuk te ang hai kausikri ani se kerengkuk te skri kausikri omai ke wansok kake jengjal sopai engke te kaisa ang mungsa wo khlaimi ya rengya tang mungsa khlaimi ya bohai sakangke jengjal sopai tamane mala rengya koisa kri neng kaisa nale rengnai neng je khlaima mono khlaidi khlaima mani bara khlaina naikangke jengja tabagrondi neng kok pirani ya haibara neng si neng bible tui asuk sisi ya haibara neng si sekang ang si rengku bo kasire pirma ang burunggu mai ke jengja sopai nge tabung neng reng tong mana kes khlailia omai ke bu jengja sopai neng khlai ke sebab khlaisna hai bagai seng temas ani suar tong bono seng nai borok bo khlaimeya hai bono khlainani nai baksa borok khlaimana bono khlainani nai ya abong ke sele kok nai ya khlaimaya no khlaina nai nai ke kungsuk mani jeng koni ni ngone nang nai kok kana nai ngone nang nai Jeremiah chapter 48 verse 10 os tumaisa if they don't do faithfully then it is also a problem ini samuni jeng no pari jeng daliwana Jeremiah chapter 48 verse 10 Jeremiah chapter 48 verse 10 Kharu sugui suprayongni samung khlaiya borok bo sraimung nangjak thui khiklaiyawi seng berawi tonnai borok bo sraimung nangjak seba kha nangyawi samung khlainai rok borok sraimung nangjak thui khiklaiyawi seng berawi tonnai borok mane nung chobau thangai kangke nung hai seng berawi tongkha mane nung samung khlaiya nung hai asogui tongkha khlainani nai coba tak kan nung to seng makol nai ble ngebongke sraimung nangjak nisa mot girjawo ba mot hawo ang jotoni sai kerengkuk kahakuk ni bo wansuk tai kri ang jotoni sai chugyakuk ang mungsano rungya mungsano sia ni hai bu tong tai kri jotono yakong ungmaya jotono mokol ungmaya jotono bukuk ungmaya jotono
khungzuk janija samang जों जे manmani no जों खालायता इनके गबई बायके जों खालायता मथावो podre pod borok dong पियाबा जों ज'दनो बैसागनि members इनके जों ज'दनो कायसा बाय कायसा जों थानसा नांलायजा जों कायसा बाय कायसा नांगो दा याग्रा yak देब्रानो नांगो माया कनै नांगो जनवायसो जों नांलाय yakungनोबो नांगो मकलनोबो नांगो बुकुकनोबो नांगो खुंजुनोबो ज'दनो नांगो ताबो तोत्रा बुकुक सावन मुसुक तंका yak नांगले yak नाखौइसे माने जानाय जाजानाय माने न रंगै तो वानि बुकुक ngi buku mokol no bona mokol sinai tung nai biang usam yakung bona yakung saro hingi thang nai to wani bagi ke seng kaisa bai kaisa seng samang nang lai ke seng cancer to mo busisi cancer ang ka mo hai busago zotoni thani cancer to ge u cancer ang ka koi bomang si je nang mane bomang si sai pai sinai taw busago je ma mane bomang si sai pai sinai nutrition te koi chano si bagli 이거 어머하이 크리스찬들이 selfish 응카, self-centered 응카, sartopor 응카, 이게 슨 bus kaitun busak no rak roi me yang nai, kaitun busak motha rak yang nai, kebel nai, 이게 ulo ketuma merai pine, tahu cancer 어머하이 na, ulo cancer kebono rolia bosaisin si nawi tongsu je bahawo thangma nangmani thiyo thangma nangmani nutrition bebak bos nang nawi tongsu koi jena si rolia busak ni te baham ba te ongborok no akena borok cancer bare wi botorui te oino ke chikon ui phankri khangai thino pai omahai kristano wu jeng merang nai jeng jodono janija suar tongo gejoto janija suar engka podrepo juda verse 6 nichimi 8 jora hai thang pisnai Roman chapter 12 6 nichimi 8 jora kaito khairo goijo tono suar ma tuino jeng samung no frangjak thai tumung no kaito ni aroni kok sanani suar tongke chini poito tongma suk no jeng ma sanai chubana hanke jeng ma chubanai phurungna hanke jeng ma phurungnai buino khara gruna hanke jeng ma khamara grunai buino runai borok bo yak war ke ma runai bokhorok ngnai bo kaham ke samung ma khlai nai buino khairok nai bo borok bo khapang kusrang ke ma khairok nai oro jeng no keseng oro tumano seng satta suar nugo মানে 7 kinds of gift bosen nu mothawo omohaino juda suar gnang tongo Christian langma engka kaisa bai kaisa gothawi mane palke tonglaiwani khorok saising ke tongma tongjak naiya Christian langmangka palke joto miliwi tonglai mani saising ke tongwi Christian langma tongwi me nani suar tongkangke neng klaidi neng buino lead klayoni suar tongkangke buino lead klaidi buino chubawani suar tongkangke buino chubadi buino hamjagoni suar tongkangke buino hamjagdi rowani suar tongke rodi sawani jugar tongke sadi omhai buino subanani buino kharioknani tongkangke klaidi nisa जों kaisa busakni members kaisa busakni bedek bupra Jisu Kriston ka bokro जों ज'दनो जिसु ख्रिस्टनि बुsak miliwi engke saisen sak sorai engke boni bedek 1 Corinthians chapter 12 verse 12 sawo body is one and has many members busak nga kaisa piaba bedek bupra ke kabangma geseng kaitono seba khlaibani जों ज'दनो थानसाके सामं खालायनांनाय ताबुक चिनि बुसाकनो रोयनि
besakno kahak kereng ke tong rawani bagai joto yakung yak bukung buk bokro mukhang buk khunju joto no pal ke samung khlayo ni nangne taboroni tuinunga musuk tongkha totra kangai tongkha piaba yak ke sai tongkha thani tuinawani apana nung yak boy kasuk sukliya yakung thangmani musukya 이게 bahike tuinai manai hablai hanbagi joto no samung nang 이게 kokba yakung thangi bu yak roi to bu tabok totrake rain tongkha buk khukse si khulogane musukya khulogya ke tongkha ke tamang na nungmaya so joto no thansa omo haino jeng mo thawo joto no janija samung tongo jeng bono siwani nangnai joto no palke ma khlainai kebo ba samung krung kebo ba kha krung kebo ba kok krung kebo ba buino kharak roni krung kebo ba buino chubawani krung omo hai podre po chubai nang chubawani krung nang subaya ke tongkha ke tamang nai nang buino kharak roni krung kharak ru ke tongkha tamang nai jeng joto no pa ke janija samung no jeng khlainai 이게 어마하게 클라이칸게 정 조도 탄사게 정 부삭노 또르이 럭로이 마나이 정 크리스토니 부삭 사이승 삭소라게 부삭니 베덱 부프라 볼 하이니쇼 ang 무수고 조dom는 꼭 사만의 응퉁의 부콕 응퉁의 하이버는 자니자 수와 조도는 꼭 사마야 조도는 부콕 응의야 자니자 수와 1 Corinthians 7 verse 7 hainijo padi bono pore ang paisne 1 Corinthians 7 verse 7 hainijo hai pana norok bebak no ang hai engtung re ang nayo kamoke jo tono kaito rumani podre pot suar manka koroksa omotui suar manka te koroksa abutui suar manka koroksa omotui manka te koroksa juda manka hai pana kaitoni aroni payo ke kaitoni samung klaibani bagai kaitono sungsasa klaibani bagai sing jodono juda suwa sing jodono juda besakni bede haipana abo besakni bagai samung klaibani bagai sing jodo mili tansa klaika ke besakno sing kaham klaimana jotno klaimana tak kiwi yakung sing usually sing tumakai debra ba kikroksu agak ki mana mahi ki krok suani si musuk liang ketemang na sok gue yong pai nge tung busang ne khasi na nyamle busang na yang sinai sok ba ya kombai hede ani bagi sim tansa nge obono kristan langma tansa je kepai dong maya bo kristan langma tongi meya kristan langma ka pal ke kaitoni bagi samung klaiwi kaitoni sungsasa kaitoni hanop warmane bose Kristen langma. Ega padi sing asuk zorakena tini palesina ang surine. Bugra kaitono no hambairo nung sing no nini kok thaino purungka. Te amno busiwi sing jini buskang ni langma wo aba hikena tongwi thangmani kaitono subadi te busung phanmane jini swar no naitukui sing klaimana ne subadi. Nin thani zorana yapurei bugra jisung me surisan. Amen. Hai, japa.